negento kende kego chigokora abarimi beita nene mona abarimi beito ba mabere mware county ya Kisii inja tebana korosiere factory ya mabere ya bana bechiskuru lakini egento tokumetina county nande ya Kisii kabeka chibesa 150 million korigererina baberi bakogora mabere koru KCC abana baito baegwe igo nkoborana umurimi oyo oregusiga obwate ng'ombe yae o kama chirita chia isano erenga kiago kora konyeke gwetere program ye county ebwenta gokonya barimi baito bagusiga yare ko babia county nyare kugura mabere kurwisa barimi baito onye county yarigereri na barimi abambabwate chiombe chisaine eba mente ng'ombe yeme mono neba nensagadi egera abantu ba produce amabere ya ike factory nande okoba na mabere abana baito bakonyu abarimi baite baraba bangalifu barena barura mabere maya uchise abana okoba abantu bakonyu na abana babo na abachokoro gocha eyu nande nabego konyu murimi nera akane fisi akane chibesa chia nyagitari nere ikini kiuchumi atware chibesa muguko